Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Ogost 2024, roibar. Arakan State-or uttor part-or mazé asé dé Maungdaw adde Butidong town-or mazé crimes ókkol din bodin bari zargói dé yíanor babotor mazé Rohingyar tonzim ókkol becá-becí sinta loiyóre statement bair goijjé. Arakan State-or bútore lattár mazé ódde larái ókkolor zoriya Rohingya ókkol becá-becí gar aramiyot adde sehát loi duk far, híyar fúañti fúañti hána fina ar racónor cisbis ókkol ar firar cisbis ókkol dhoilla bodhoilla cis ókkol loi duk fadde asé. Ogostor 5 tarík lóti Arakan Army AA-r hámla adde Military Council-or hámlar zoriya 200-or uore foijjonto Rohingya moriyóre cót cót ar házar házar manúic ókkol town-or bútottún dái giyé dé endilla hóbor faa giyé. Dái giyé dé manúic hénnin dái giyé dé kiyólla hoilé drone adde bom ókkol maronor zoriya ar dhoóñr cóñço átiyar ókkol maronor zoriya manúic hénninottún dái foijjé dé buli hoiyé. Endilla din bodin Maungdaw Butidongor hálot ocánti bari zargói dé inor zoriya adde bidecór mazé asé dé becá-becí Rohingyar tonzim ókkol ar Rohingyar lidar ókkole becá-becí sinta gorédde endilla yó dahá zar. Arakan State Maungdaw Township-or POE Sekkemor áte asé ar not doijjar hañsa loiyóre Military Council-or navy ókkol ar dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol goto hailla házinnar thaimottú lóti estemal gorédde endilla dahá zar. Fúañti fúañti Bormar Military Council-e Therangari-yó sairgán KK 5-or áte hañsé AA-re maribólla estemal gorér. Maungdaw town-or mazé ehón zure sure larái ókkol ódde endilla yó dahá zar. Kiyólla hoilé Military Council-e jet plane loiyóre hámla ókkol gorédde endilla duróttu dahá zar, ze hámlar zoriya meçi foijjonto háfi uçér. Suk dahá maincé hoódde hondilla hoilé ze hámla ókkol Military Council-e gorér iín Maungdawr town-or hañsat Cíddafara adde Mongnifarar uzu marer buli thárir. Kiyólla hoilé hé fara hénninor mazé AA ókkol becá-becí asé. Hétolla añáráttu ziín marer iín héçe marer fán lager. Ammé taire kúa ukil farar bútore Military Council ókkol becá-becí zaga loi táikke ar Lamar fara adde Ali farar mazé yó becá-becí Rohingyar gór ókkolor mazé Military Council ókkol abar góliyóre zaga loi dé endilla yó hóbor faa giyé. Ziyán Lamar fara hoór, é Lamar fara énnanor mazé Rohingyar family uggúa basi tágil goi. É family híbare Military Council-e larái loi duré óde endilla zagar uzu dáiboilla niyalai diyé. Family híbar hoó motafek town-or bútore Military Council ókkole abar bibinno dóronor zaga ókkolor mazé foóñiccé goi. Town-or bútore Rohingyar girós endilla, yáni Rohingyar duan ókkol ar Rohingyar cisbis ókkol ziín AA-ye lutmat gorí felail. Ínnin family híbar suk dahá motafek sóiyi sóiyi faa giyé. AA-ye Maungdaw Noyafara, Cíddafara, Bomufara, Mongnifara iínor mazé zaga loi dé yíanolla Military Council-e Horitala adde Basufara mazé zaga loi aró dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol estemal gorónor zoriya AA-r fous ókkol fiñsá dár goi dé endilla yó hóbor faa giyé. Soudanor mazór híssar mazé asé dé fara ekkánore Soudanor átiyar toijjé dé party RSF hoó dé híbaye góliyaró hámla gorónor zoriya ebbe homot mazé 85 zon foijjonto manúic mori giyé goi. Ar 150 zonor uore foijjonto gáil óiye dé yían India Today mazé leikké. RSF-or hámlar zoriya zohóm háiye dé ar moijjé dé hóbor yían Soudanor hókumotor torfottún ar farar dhákor dhukor maincór torfottún zana giyé. Ogostor 12 tarík lóti cúru gorí aró RSF-e Soudanor mazór híssa Sinar State-or Abu Huijar hoó dé town yíanor Jolokni farar mazé hámla goijjíl dé iínor zoriya becá-becí manúic ókkolor moot adde gáil óiye. Fura duniyair musolmanor ducmon dec Israile Amerikattún 20 billion dollar thiañ loiyóre laráir átiyar ókkol ar dhoóñr dhoóñr pelin ókkol ziín loiyóre laráir mazé ham gorí fare endilla endilla cisbis ókkol kiner. Amerikar bidec wazir Antony Blinken hoó dé híte 19 billion foijjonto fore dé F-15 jet plane adde laráir samana ókkol, 574 million fore dé héndilla tank gari ókkol, 574 million fore dé héndilla aró aró átiyar ókkol, 60 million dollar fore dé héndilla kúça dé cis ókkol, mothar ókkol, 583 million fore dé héndilla laráir cisbis ókkol, dhoilla bodhoilla cis ókkol, ziín Amerikar torfóttun Israile kiner buli hoói aró Amerikar bidec wazir Antony Blinkene hoiyé dé asé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.